umpamendungi, umpatu nene'na Rainer, rombonganna anak Ne' Nova Ba'ta, umpatu nene'na Rian, rombonganna bapa'na Dean, Nabide umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Lola Ba'ta, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Jesti Nabide, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Samuel Ba'tan, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Levon Ba'tan, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Gina Tonga, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Andika Nabide, umpatu bapa'na Rian, rombonganna bapa'na Dandi Merauke, umpatu anak to mate, rombonganna keluarga Markus Pato, nene'na Maros, jomai Maros, umpatu to balu, rombonganna Pak Tino Balusu, umpatu Balusu Bangunlipu, umpatu tete'na Miran, rombonganna Papa Afri Balusu Bangunlipu, umpatu bapa'na Iheng, rombonganna Ne' Jane Balusu Bangunlipu, umpatu bapa'na Jane, rombonganna keluarga Ne' Yesi Rantebua, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna keluarga Mama Eko Rantepao, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna keluarga Mama Lili Bone-Bone, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna Parenge Saku Rantebua Sumalu, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna mamana Ingka Timika, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna bapa'na Nuni Masamba, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna bapa'na Reski Bone-Bone, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna Kapala Lembang Sumalu, Rantebua Sumalu, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna Yunus Kere Bone-Bone, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna bapa'na Rorong Bone-Bone, rampo ma'tangkian suru', rombonganna Bunga Lalan Saku Buntu Banga, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna bapa'na Sano Buntu Banga, umpatu bapa'na Rorong, rombonganna nene'na Resli Sangkombong Rantepao, umpatu bapa'na Kinanti, rombonganna nene'na Bretni Bodi Rombongan, umpatu bapa'na Kinanti, rombonganna nene'na Tris Mama, umpatu bapa'na Kinanti, rombonganna bapa'na Zain Nabile, umpatu rampo ma'wai mata, rombonganna bapa'na Jatuar Limbong, rampo metua, rombonganna keluarga almarhum Ne' Tiku Pemanikan Tikala, rampo ma'wai mata, rombonganna Pong Lini Pong Basa Pangli, umpatu bapa'na Regina, rombonganna Ne' Riel Pangli Lombok, umpatu bapa'na Regina, rombonganna Ne' Gena Palawa Pangli, umpatu bapa'na Regina, rombonganna Ne' Tio Pangli, umpatu bapa'na Regina, rombonganna nene'na Mallisa Ba'tan, umpatu Matarru sola adinna, rombonganna Pong Nona Batu Ramba, umpatu Pong Regina, rombonganna Kombes Polisi Purnawirawan Doktor Dharma Lele Padang, SH MH Makale, umpatu Dokter Jerry, rombonganna bapa'na Emi Randana Mengkendek, umpatu Dokter Jerry, rombonganna Noplande Lepungan Bungin, umpatu Dokter Jerry, rombonganna Noplande Lepungan Bungin, umpatu bapa'na Kalista, rombonganna Dokter Amar Nomba, S.Pd., Nabire, mempatu lako Dokter Jerry, rombonganna Aris Toding Lemo, mempatu lako Dokter Jerry, rombonganna bapa'na Kevin Rante Lemo, mempatu lako Dokter Jerry, rombonganna bapa'na Dewa Rante Lemo, mempatu lako Dokter Jerry, rombonganna bapa'na, rombonganna nene'na Lestari Norongan, umpatu Dokter Jerry, na rombonganna Sindo Nene' Dodi, Tongkonan Buntu Kalando, Palisu Padang, mempatu lako Dokter Jerry. Ia nasang mato tu salu rara salu buku, la umpasakka kalena, tabe', mitamamo mai. Sisolon-solon karaeng. Merauke umpatu anak to mate. La tama dukamo dao mai to. Iyo, dadi disanga mani kumua tappu'mo den ta dako to. Iyo. Iya. Isa, rombonganna nene'na Malisa, Tomba Tapparan rombonganna keluarga almarhum Ambe' Dodo, Tomba Tapparan rombonganna Bapak Rian, Berau Kaltim rombonganna Bapak Nathan, Tombang Tapparan mempatu nasang lako papana Malisa Matarru, le sosomo. Bisa rombonganna papana Froni Nabire mempatu lako, metanda bali lako to mate. Rombonganna bapakna Erik Tomba Tapparan, rampo mempatu lako bapakna Malisa. Rombonganna bapakna Ningsi, Tonglo Tapparan mempatu lako bapakna Malisa. Rombonganna Pasaleda, jomai Samarinda mempatu lako bapakna Malisa. Rombonganna Nene' Tiku, Batan umpatu Matarru sola adinna. La tama dukamo to. Rombonganna Papa Inno, lao mai Bariu umpatu Matarru sola adinna. Oh. Oh, iya, iya. Rombonganna Pakingki lao mai Batan. Mempatu lako Matarru sola adinna. Rombonganna nene'na Elsa lao mai Batan. Mempatu lako Matarru sola adinna. La tama nasang to. Rombonganna. Rombonganna pa Lako Kendenan Kelurahan Kuangin. Umpatu Tanjung Sulu. Rombonganna Singgau Kobo lao mai Tara Pantirang. Rampo ma Tanjung Sulu. Nia tona todorona tempon nene'na po nene'. Inde dao goyang siassa, inde dao sarapang di mata pindan. Dao mai manua apa di loloan dia lu dao mai tongkonan annang pulona. Inang adoka ia to dake umpabendanni dandanan sangka ke tamalangnganni. Lamba alayukna dandan palelean. Inang adoka ining-ining ia to dake tamalangnganni ia to da sarrinan bone-bone. siatona lako Lule. Rasanna langi'. Iamira ia to damanna maseranna malaya sikalembe'na. Ala tontong ia to natasiki-tasik telu ma'mana ra'dan ia to da. Den to bilang lambe inde tarampakna sia nene'na Jeri. Rapa atalla mapoko angga totong. Timmi pulu mapapa poko angga kamu to marinting. Anta tiro-tiroi lako tungka dipata'pai mata. Tama to seka-seka ara ia to da te di basse mawa dio mo tetara. Luba abalisan sangka tama to laen-laen ra ia to da te susi sarita to lampan dio mo tarampaka ditandi.